Пӗлтӗр культурӑна аталантарма 4 миллиард та 600 миллион тенкӗ хывнӑ, ку 2022-мӗш ҫулхипе танлаштарсан 1 миллиард та 200 миллион тенкӗ ытларах. Юлашки виҫӗ ҫулта Чӑваш Республикинче 23 культура ҫурчӗ ҫӗкленӗ, 102 объекта юсанӑ, 220-шне кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтернӗ. Сӑмахран, Раҫҫей Президенчӗ пуҫарнӑ «Культура» наци проекчӗпе Канаш тӑрӑхӗнчи Юмансар ялӗнче культура ҫуртне ҫӗкленӗ. Чӑваш Республикин культура министерствин анлӑ ларӑвӗнче иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗҫ, 2024-мӗш ҫула тӗллевсем лартрӗҫ. Чӑваш Енре культурӑна аталантарма чылай ӗҫ-пуҫ пурнӑҫланать. Ку енпе «Культура» наци проекчӗ пысӑк витӗм кӳрет. 3 муниципаллӑ округра автоклубсем туяннӑ. Халӗ вӗсемпе кирек хӑш вырӑнта та уяв йӗркелеме пулать. Кӑҫал тата 10 автоклуб туянма палӑртнӑ. 2 музея ремонт тума май пирӗн пулчӗ. Тата тепӗр 2 музея Куславкка районӗнчи Улатӑр хулинче 2 музея ҫӗнӗ оборудовани ҫитрӗ. Унсӑр пуҫне театрсене те ҫӗнӗ оборудовани кӗрет. Вӑт сӑмахра каласассӑн опера та балет театрӗнче пирӗн оборудовани пур. Вырӑс драма театрӗнче 24-мӗш ҫулта вара вӑл ӗҫе эпир малалла тӑсатпӑр. Пирӗн ҫӗнӗ оборудовани, свет, звук тепӗр. Вӗсем Чӑваш драма театрӗнче ҫӗнӗ оборудовани пулать. Куславккари Николай Лобачевскине халалланӑ музейре те ҫӗнӗ хатӗр-хӗтӗр пулӗ. 2021-2022 ҫулсенче культура ҫуртне тӗпрен юсанӑ. Етӗрне районӗнчи музей те ҫӗнӗрен ӗҫлесе каймалла. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич хушнипе эпир 24-мӗш, 25-мӗш ҫулсенче кашни районта ҫӗнетнӗ библиотека уҫмалла. 23-мӗш ҫулта эпир вӗсене 6 библиотека уҫрӑмӑр. Кӑҫал вара эпир вӗсене 10 библиотека пире тӗллев лартнӑ, 10 библиотека уҫмалла. Вӗсенчен 2 библиотека федерацинчен пире уйӑрса панӑ укҫине. Пӑрачкав районӗнче тата Улатӑр хулинче эпир библиотекӑсене уҫӑпӑр. Тата 8 библиотека халь конкурсный отбор ирттерсе вӗсене суйласа илӗпӗр, вӗсене республикӑра ҫак ҫулта уҫмалла. 2024-мӗш ҫулта та чылай ӗҫ-пуҫ палӑртнӑ. Вӗсене пӗрле пулсан кӑна пурнӑҫлама пултаратпӑр терӗ Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова. Алексей Зотиков, Виктор Степанов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.